Владислав ихьӡ анҳаҳауа, мамзаргьы ианаҳҳәо, ҳгәаҿы иара даацәырҵуеит аиааиреи ахьыԥшымреи дырсимволны. Иара дызнысыз аҭҵаарадырратәи аполитикатәи мҩа наунагӡа иҿырԥшыган иаанхоит аԥсуа милаҭ рзы. Атәыла актәи ахада Ешыратәи имемориалтә комплекс аҟны ашәқәа шьҭаҵаны ихырхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, аибашьра аветеранцәа, Аԥсны асасцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Даараӡа дыӷәӷәаны дҳаман, рыцҳа, ақыҭа ҳатәуп, ҳаигәылацәан, ҳаицызҳаит. Аҳәынҭқарраҿы аусурадагьы, ақыҭаҿгьы абзиара ацәгьара ҳаԥхьа дгылан. Даараӡа дыӷәӷәаны дҳаман, рыцҳа, дыбзиан, дыӷәӷәаны дҳаман. Ҳазегь ҳазқәгәыӷуаз иара иакәын. Ашкол аҿы ҳанҭазгьы ҳа дҳаицҭан, ашкол аҿгьы убыс дыӷәӷәаны дҳаман, зегь раԥхьа дгылан, зегь раԥхьа аҵара ӷәӷәаны иҵон. Нас шәа зегьы ижәдыруан, значит, иара аибашьра ду ианалага иҟаиҵаз. Иара иакәымзар, иахьа араагь ҳамгылар ҟаларын зынӡа. Нырцәк раҟазар, бзиарас зегьы идкылазаат, иан убра доуп, иаб убра доуп, иашьа убра доуп, ԥсаҭа бзиа Анцәа ириҭаат. Ахәашаҽны Владислав Григори-иԥа 70 шықәса анихыҵуа, деиҭаргәаладыршәарц Ешыратәи иҳаҭгәын ашҟа имҩахыҵыз рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Арахь иааит ареспублика араионқәеи ақалақьқәеи рҟнытә ашкол хәыҷқәа, аминистррақәеи аусбарҭақәеи русзуҩцәа. Аԥсны аибашьра анцоз абџьар зкызи атылаҿы иҟази Владислав Григори-иԥа инагӡаны игәра ргон. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан хатәгәаԥхарала иҳацхраауази ааигәатәи мрагыларатәи атәылақәа рҟнытә иааз ҳџьынџьуааи. Ҳаҿиара аҭоурых аҟны Владислав иҭыԥ ипату хәажәала убас иааркьаҿны исҳәар сҭахуп. Аибашьра, ажәылара, аиааира, ахақәиҭра, аҭынчра инаӡеит Аԥсны аҳәынҭқарра исҳәоит. Иԥсаҭа бзиахеит, даараӡа бзиа даҳбон усҟангьы. Џьанаҭ ҭыԥгыларҭас имазааит, иԥсаҭа бзиахеит. Аҟәа араион Ешыра ақыҭан ииз Владислав Арӡынба иҭоурыхи Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рҭоурыхи узеидымго еицуп. Иара ифырхаҵара ҿырԥшала ирааӡоит еиҵагылоу аҿар. Иахьатәи амш аԥсуа жәлар рзыҳәан гәыҩбарала иаԥылоит, избан акәзар, ганкахьала, абра ҳаҭгәын аҿы ҳауп Владислав Григорьевич Арӡынба дахьжугьы, аганахьала иахьа ныҳәак иаҳзаҩызоуп, избан акәзар, мышқәак раԥхьа аныҳәақәа ҳазырԥылоз 1945 шықәса рзыҳәан Владислав Григорьевич Арӡынба диит, абас, аиааира аныҳәа амҩаԥгара иаҟәымҵӡацызт иара даниз Аԥсны. Ашкол ҳанҭаз, Владислав Григори-иԥа макьана иԥсы ҭан, аппаратқәа рҿоума, ақалақь аҿ, даҳбон, аха усҟак аилкаара ҳамамызт дзакә уаҩу, избан акәзар, ауаҩ иԥсы ҭанаҵы макьана усҟак узеилымкаауазар ҟалап абри идунеи аниԥсахлак дзакәыз. Ҳмилаҭ рзыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан еиҳа ҽакала угәаҟынӡа иааугартә еилкаара узцәырнагоит. Иахьатәи амш азыҳәан сара ашкол аҿы ахәыҷқәа аҵара дсырҵоит, дзакәыз, иҭоурых, ҳмилаҭ рзыҳәан иҟаиҵаз абри зегь дырбаны, идырҵаны, ргәаҵанӡа инаган, абри шыжәбо еиԥш ашкол хәыҷқәагь маҷны иааӡам, ихало зегь абар зегь идырреилкааны ҳазнеиуеит. Егьыс, Иаса Қьырса адунеи зегь рзыҳәан хҿыхгас ҳаиқәирхарц азыҳәан дааизар, Владислав Григорьевич Арӡынба аԥсуа жәлар рзыҳәан абас ихы-иԥсы дамеигӡаӡакәан ҳмилаҭ еиқәирхарц иааиз аӡә иакәын еиԥш даҳбоит, уи ҳара ҳҭоурых аҿы хашьшьы имаӡам. Владислав Григори-иԥа иира амш инамаданы ахәашаҽны Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥгахоит игәалашәара иазку ахәылԥаз. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.